Пирӗнсӗр пуҫне никам та. Ҫак сӑмахсем паян Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Раҫҫейре те чылай илтме пулчӗ. Ку ахальтен мар. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче сывлӑшпа десант ҫарӗсен кунне уявлаҫҫӗ. Паттӑр ячӗ ӗмӗр пурӑннипе тан. Ҫакна ҫирӗплетсе Елчӗк тӑрӑхӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче сывлӑшпа десант ҫарӗсен ветеранӗсене асӑнса палӑк уҫрӗҫ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи десантниксем тата вӗсен тӑванӗсем паян Аслӑ Елчӗк ялне пуҫтарӑннӑ. Унта сывлӑшпа десант ҫарӗсен ветеранӗсене тата вӗсен ентешне Чӗмпӗр хулинчи десантниксен штурмлакан 31-мӗш уйрӑм гварди бригадинче 17 ҫул службӑра тӑнӑ взвод командирӗн ҫумӗ пулнӑ Александр Малова асӑнса палӑк уҫнӑ. Тӗп лапама пухӑннисем Александр Вячеславовича сывлӑшпа десант ҫарӗн чысне упранӑ чи патвар салтак пек астӑваҫҫӗ. Ҫакна Александр хӑйӗн хастарлӑхӗпе кӑтартсах тӑнӑ. Вӑл Киргизири, Казахстанри, Сирири хирӗҫтӑрусенче хутшӑннӑ. Шел пулин те, кӑҫал кӑрлач уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Украинӑри хӗрӳ ҫапӑҫура вӑл ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Сывлӑшпа десант ҫарӗсен паттӑрӗсене аслисем те, ҫамрӑксем те асра тытаҫҫӗ. Вӗсем ҫинчен шӑрҫалакан сӑвӑсем салтаксен мӑнаҫлӑ утӑмӗсене манма памӗҫ. У меня есть герой. Я зову его дядя Саша. И все тут мы знаем его. Он герой, он самый сильный, и никто не забудет его. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова.